Шкул ачисем каникула кайнӑ май ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлесе ҫитерме пушшех те йывӑрланса пырать, асӑрхаттараҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа вӗсен ӗҫӗ ҫӗнӗрен вӗресе каять. Хула урамӗсенче уйрӑмах ҫивӗчленет лару-тӑру. Кӑҫал Шупашкарта ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенче 29 ача сусӑрланнӑ. Кашни ҫиччӗмӗш инкек шӑпӑрлансен айӑпӗпе. Йӗрке хуралҫисен Ленин районӗнчи синкерлӗ кӑтартусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эрнекунпа шӑматкун чи хӗрӳ кунсем иккен. Каникул ҫитнине шута илсе ҫул-йӗр инспекторӗсем кашни шкула тата ача пахчине ҫитсе килнӗ. Анчах та ҫакнашкал тӗлпулусенче вӗрентсе калани те усӑсӑр пулса тухать. Мӗншӗн тесен пӗчӗккисем аслисен йӑнӑшӗсене курса вӗренсе пыраҫҫӗ-мӗн. Одних из принципов должно быть. Паллах, вӗрентекенсемпе воспитательсем темӗн чухлӗ те вӗрентме пултараҫҫӗ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗ хушман ҫӗрте ҫул урлӑ каҫнине, машинӑсенче ҫакланмасӑр ҫӳренине кашни кун курса тӑрсан хӑйсем те йӗркене пӑхӑнма пӑрахаҫҫӗ. Велосипед, скутер тата самокатпа ярӑнма кӑмӑллакансене уйрӑмах тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. 14 ҫула ҫитменнисен машинӑсем чупакан ҫул ҫине пачах тухма юрамасть. Аслӑраххисен те хӳтлӗх калпакӗ тӑхӑнмаллине, тумтире ҫутатакан хатӗрсем ҫыпӑҫтармаллине асран кӑлармалла мар. Ҫул ҫинче пӑхӑнмалли йӗркесем асра лайӑхрах ҫирӗпленсе юлччӑр тесе троллейбуссем ҫинче ятарласа хатӗрленӗ аудиороликсем янраттарасшӑн. Транспорт чарӑнӑвӗсенче асӑрхаттару хучӗсем ҫыпӑҫтарнӑ та ӗнтӗ. Ҫул-йӗр хуралҫисем тӑтӑшах Тимлӗ пулӑр, ачасем рейд ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.